Pipul dɛn go aks way wi de opin skul naw. Wi de lɔnch dis skul naw. Wi nɔ ebul mit ɔp di akadɛmik ia. Sɛptɛmba na wi no se skul de opin. Bɔt way wi de lɔnch wi yon naw, na fɔ nɛks Sɛptɛmba. Lɛ wi bigin tɛl wi kɔmyuniti mɛmba dɛn se a skul de na wi kɔmyuniti naw. Na in mek as una si di ples, i nɔ stil kɔmplit yet. Wi stil nid fɔ du pevmɛnt wok. Wi stil nid sɔm blɔk wok fɔ du, fɔ lɛ wi gɛt am to kɔnkluzhɔn. Bɔt yu no se pas yu dɔn am pata pata bifo yu du sɔntin. Bikɔs wi tink se ivin di kɔmyuniti sɛf, dɛn yon input, watɛva litul dɛn mek insay am. Ilɛk se na wan pak 12,000 lion dɛn gi. Wi no se dat de go ebul bay wan pakɛt nel we wi go ebul yuz fɔ kɔntinyu dis wi jɔb. So na dat mek i rili, i bin disatinin tide we a kam no se di inviteshɔn we wi sɛn, ɔl infɔmeshɔn de, bɔt di tɛm we wi fɔ stat nɔ de. So na in mek most ɔf ivin di ki stekolda dɛn, lɛk wi bin invayt di rɛzidɛnt minista, ɛn dis nɔ se a de tray fɔ gɛt in layn, lɛ a kɔl, lɛ a tɛl am se wi sɔri. Ivin di meyɔ insɛf we de rizayd ya, wi bin gɛt am lɛta, yu no, we dɛn ɔl bin ɔpt fɔ kam. Bɔt da tɛm we wi nɔ stet, rili na in mek di tɔnawt luk lo. Bɔt ivin we i apin so, wi no se di mɛsej dɔn go. Wetin wi bin rili want dɛn fɔ, lɛk we dɛn de ya, a min, sɔm man, yu de aks am fɔ plɛj. Bɔt if yu nɔ gɛt mɔni sɛf, da tɛm de wi se, oke, ɔlrayt. We a dɔn si di ples, mi yon kɔntribyushɔn, a go gi dis, a go gi dis. Na sɔt ɔf da kayn tin. Bɔt wetin dɔn rili pwɛl di ol sho, na we wi nɔ put da tɛm fɔ wi stat. Wi go du biznɛs insay di skul. Lɛk, fɔ instans, dis strɔkchɔ na famili strɔkchɔ. SPB, we wi de rɔn di skul ya, wetin gɛt fɔ go to kɔmyuniti na rɛnt fɔ dis ples. Na in mek, lɛk we Mista Abdullahi tɔk, wit tɛm, wi go gɛt a biga spes we wi go aks frɔm di kɔmyuniti stekolda, we wi go gɛt mavelɔs strɔkchɔ. Dis inishetiv, wi wan stat JSS ɛn Tech-Voc. Way JSS ɛn Tech-Voc? Una go gri wit mi se di skul we wi gɛt na Koyah-Gbe ya, i ovapɔpyuleted. Bikɔs if yu go na sɔm klas dɛn we yu go si 100 pikin sidɔm, dɛn wan ticha de bifo. Yu no, yusɛf sɛf as ticha, yu go no se dis a jɔs de tich nɔmɔ, bɔt a jɔs de ple mi yon pat. Bikɔs aw yu go ebul kapchɔ di atɛnshɔn ɔf ɔl dɛn 100 pikin dɛn? So na dat mek wi wan mek wi yon instityushɔn a yunik wan. Na in mek, in fakt, di we we una si am, na big ɔl wi mek. Wetin wi gɛt fɔ du na dɛn chalamat, dɛn mata dɛn, na wi gɛt fɔ mek fɔ divayd. So dat tɛm go rich, di kɔmyuniti go se, bɔt wi wan ol mitin. Lɛ wi yuz Koyah-Gbe Community Academy. Lɛ wi go de, lɛ wi go ol da mitin. Una kin ol am de. Tɛm go rich, sɔntɛm wi go put wan, tu, tri plasma insay am. Dɛn se gem, African Nations Cup, we skul nɔ de, wi go rimuv ɔltin, wi sho wi gem. So you see, this place is going to be a multi-purpose point. A min, pɔsin go gɛt mared. I se, bifo a go ya ɔnda, na ya de mared, bɔt lɛ a kam di ɔl we de nia ya. Ɔ sɔmbɔdi, ɔganayzeshɔn go gɛt wɔkshɔp. Lɛk fɔ instans, mi man Humanist Watch. I go se, lɛ wi kam, wi gɛt kɔndyusiv ples ya ɔnda we wi go ol am. So na da kayn say de rili wi want. Thank you very much, manager. Ɔ dayrɛktɔ, sɔri sa. Ɔl wetin yu tɔk na ya, i de in ples. Da ɔda tɔŋ, wi niali de 2.5 mayl frɔm dis kɔmyuniti fɔ tɔŋ, usay klɔk tawa de. Dɛn kayn divɛlɔpmɛnt ya na wi dɔn de wach fɔ. Lɛ i kam wit wi na ya. Lɛ i kam na ya, lɛ i mit wi ya in pɔsin. Wi wɛlkɔm am. Ɛn di statin na wi gɛt fɔ luk at. Tumara wi go sidɔm se, e, di de we dɛn lɔnch dis skul ya, na vɛri fyu pipul dɛn bin de ya. Chiaman, ɔda pipul dɛn, na vɛri fyu de ɔn di tebul. Bɔt na onli di skul ya dɔn gro so bad. Wi dɔn si sɔmtin we dɔn big na dis kɔntri. I nɔ bin bigin lɛk dis sɛf at ɔl. Bɔt naw i dɔn gro tide. Ɔl di advays we Jɛnra dɔn tɔk na ya, a wan lɛ wi tek am. Lɛ wi luk at am, lɛ wi pikin dɛn grid. Lɛ dɛn ebul du sɔmtin fɔ wisɛf. Lɛ dɛn du sɔmtin fɔ dɛnsɛf sɛf. Gɔd na in mek wi, sɛn wi na di wɔl, bɔt i nɔ tɛl usay i de go day o. Di day de kam to at ɛni tɛm, ɛni momɛnt we i fil lɛk. Na so in yon pawafulnɛs de pan wi na di wɔl. I go de tide, i de ya, una ɔspitul de go fɔ. Dɛn kɛr sɔmbɔdi go, de go tɔk. Di ɔda mɔnin, i nɔ de tɔk egen. Bifo dɛn mama, i dɔn day. I dɔn day, pipul de fia am fɔ i dɔn day naw. Wi de kɛr am go na mɔchuari fɔ go ledɔm insay rɛfrijiretɔ. Wit afta 1 to 2 awas, i de kek. Yu pinch am sɛf wit ayɛn, yu nɔ de fil am egen. Yu no se i dɔn day naw. Bɔt di Ɔlmayti Gɔd, na so i de du in yon. So di advays ɔl we Jɛnra dɔn tɛl wi so fɔ lɛ wi lisin am, wi nid fɔ lisin am fɔ wisɛf sɛf, fɔ wi pikin dɛn. Lɛ wi tek di advays se na a vɛri big advays. Lɛ wi kam to wan, lɛ wi put tins in ples fɔ wi yon fyuchɔ ɛn wi pikin dɛn. A tɛl di manija a vɛri gud tɛnki fɔ di inishetiv we i dɔn plan fɔ dis Dauda Town kɔmyuniti ɛn di Goyagbema kɔmyuniti na ya. Dat nɔtwistandin, wi stil gɛt fɔ go bifo. As a dɔn tɛl am tɛnki, wi gɛt siks stekoldas fɔ lɛ dɛn gi dɛn stetmɛnt na dis mitin we dɔn kam pas so. I dɔn bi chiaman fɔ dis kɔmyuniti. I de ol wi fayn. Di divɛlɔpmɛnt we i dɔn kam wit, in fakt, di ɛlt sɛnta we i kam wit, i dɔn ɛp a lɔt. So a tɛl yu tɛnki. Yɛs, wi dɔn gɛda na ya. Dis pɔpɔs we wi dɔn gɛda na ya. Mi, as ol pɔsin, a dɔn wok ɔl ova dis kɔntri. Mi na bin polisman. A lɛkchɔ na polis trenin skul fɔ 11 years. So no pat nɔ de na dis kɔntri we a nɔ sabi. Sɔm pat dɛn de insay dis kɔntri, we yu go de, yu nɔ de si divɛlɔpmɛnt. Wi bon wan ɔl we wi nɔ sabi buk. Wi nɔ de lan tred. Wi nɔ de put an pan ɛnitin we na dɔti wok. Na in mek wi po na dis kɔntri. Wi nɔ fɔ po. Sierra Leone nɔto po kɔntri. Bɔt wi we de bifo, we kam de, wi go tɔk a lɔt, bɔt we kam de naw, mi famili, mi klosɛst frɛn, na wi de ɛnjɔy. Di wan dɛn we dɛn fɔ ɛnjɔy, dɛn nɔ de ɛnjɔy. So di inishetiv we dis yɔŋ man dɔn tek insay Sierra Leone, i dɔn opin ɔda say dɛn, i dɔn wok na Kailahun, ɔl dɛn say dɛn de, mek Gɔd blɛs am. Dis kɔmyuniti na kɔmyuniti we de divɛlɔp. Na kɔmyuniti we wi gɛt ay kwalifayd pipul dɛn na ya. Pipul dɛn de, dɛn go skul, bɔt dɛn lan ɔda tred dɛn. Vɛri impɔtant. As dis na buk say fɔs we dɔn opin, wi go mɔs nid say we dɛn go lan klɛrikal say dɛn de. Wi nid a lɔt fɔ du insay Sierra Leone. If wi ɔl put an togɛda, mek ɔlman, if yu na telɔ, yu na kapɛnta, yu na mesin, if yu dɔn lan am to pafɛkshɔn, yu nɔ de lak yu deli bred. So duya, dis ɛdyukeshɔnal say, lɛ wi put an ɔnda am. In fakt, i dɔn gi mi wok naw fɔ du. Mi kɔlig dɛn we dɛn gɛt pikin dɛn naw, we dɛn de go praymari skul, we dɛn de go JSS, a go de mɔnitɔ dɛn naw. A go go na sɔm skul dɛn, a go tek bayk, a go de, a bigin tɔk to di ticha dɛn. Wi pikin dɛn we dɛn de sit NPSE nɛks akadɛmik ia, mek dɛn go kɔnsida dis skul ya so. Dis skul, i gɛt fɔ pul Dauda Town ɛn Koya Gbema sɛkshɔn. I gɛt fɔ kɛr wi go fa. Ɛn di chiaman, a no se nɔto man we i na fɛkɛfɛkɛ man, bikɔs di post sɛf we i gɛt na gɔvmɛnt ɔspitul, a no se dis program, i go mɔs kɔl in kɔlig dɛn bak fɔ mek wi go du sɔntin towɔds dis, mek i go kam awt as skul we i go pul dis kɔmyuniti nem go fa. tɛl una tɛnki. Wi ɔl we dɔn kam, mek Gɔd blɛs wi. Ɔldo dis na a stat, wi dɔn si aw di yɔŋ man dɔn tray. As chiaman tɔk, insɛf dɔn tɔk, lɛ wi go de kɔnsida if ɛnitin pɔsin we yu gɛt, we yu wan ɛp dis skul ya, lɛ wi du am in Gɔd in yon we. Gɔd go mek provishɔn fɔ am. Gɔd go mek dis kɔmyuniti i go divɛlɔp as aw wi de yɛri fama tɔŋ, dis, dat, yaso sɛf go divɛlɔp, wisɛf go gɛt nem. Mek Gɔd blɛs yu ɔl. Na di pa dat we wi bigin fɔ divɛlɔp ya, ɛn i stil de ɔnda di divɛlɔpmɛnt fɔ dis ples ya, fɔ lɛ di ɔda tɔŋ we Agwema divɛlɔp. Ɔl wetin i tɔk, una ɔl yɛri dat. Wi kam ya wit vɛri fyu pipul. Tide naw, da ɔda tɔŋ pipul dɛn de ya, mi nɔ ivin sabi dɛn, bɔt at list dɛn sabi mi smɔl. Se, oke, da man na da ɔda tɔŋ i de. Bɔt pipul dɛn de na dis da ɔda tɔŋ, na mi nɔ sabi dɛn. Da ɔda tɔŋ, i tap na da fɛns na wi de ya, na wi mek lɛ dɛn tay am fɔs. Dat de bi da ɔda fɛns, na wi mek lɛ dɛn tay am. Bɔt na de da ɔda tɔŋ bin tap nɔmɔ. Ya, ɔl na bin bush. Naw pipul dɔn kam ovatek ya, naw ya dɔn ful ɔp. Wi de aks di Ɔlmayti Gɔd fɔ ya divɛlɔp mɔ ɛn mɔ. Jɔs lɛk wetin Pa Vincent se, wi stat at a vɛri lo kedar, naw da ɔda tɔŋ de prawd ɔf skul. Ɛn ɔl dɛn skul dɛn we de mek nɔys naw, na ya se, e, wi na so, na so dɛnsɛf bigin. Bɔt if wi prɛs ya, sɔntɛm wisɛf wi gɛt, wi ya na big kɔmyuniti. Wi gɛt vɛri big, disɛnt skul na ya, dis skul we dis pa dɔn, dis vokeshɔnal skul we di pa dɔn opin ya so naw. So a tɛl ɔlman tɛnki fɔ lɛ wi put heads together and hands together fɔ lɛ wi divɛlɔp wi yon sidɔm ples. Lɛ i kɔmɔt fayn. We i kɔmɔt fayn, wi ɔl go fil se, a, bɔt dis aksidɛnt, dis wan aksidɛnt, ɛvride mɔtɔka aksidɛnt na rod ya. Wi nɔ pre fɔ lɛ dat de apin. Bɔt we yu gɛt am na yu kɔmyuniti, we na skul, we yu wan lɛ pikin go skul, i go fayn. Dis na a vɛri big inishietiv. We a fil se dis we mi man dɔn plan so, Gɔd Ɔlmayti go put an ɔnda, lɛ i kɔmɔt fayn pas aw wi dɔn bigin am so. A tɛl am tɛnki. Naw wi de aks fɔ a uman fɔ lɛ aks Pa Vincent, mek i ad wetin Pa Vincent sɛf se. Gi ɛvribɔdi lɔng layf, lɛ Gɔd mek dis program go bifo pɔpyuleshɔn. Inglish skul fɔ lɛ i kam. Sɔmbɔdi de na China de prodyus rɛs. Wi sidɔm na Salon. Wi se na da rɛs de wi want bay chip. Is that possible? No. Usay dɛn de prodyus dis rɛs? Wi yon sɔyl fatayl mɔ dan dɛn yon sɔyl. Way wi nɔ de yutilayz wi yon sɔyl, wi yon land sustainably fɔ lɛ wi gɛt fud fɔ lɛ wi it? Bikɔs a rili glad we di dayrɛktɔ bin mɛnshɔn wan men fokɔs we dɛn sɔpoz fɔ bi prɔdɔktiv pipul dɛn tumara, yu de si ɛvri wan ɔf dɛm naw engaging in bike riding. Is that an employment? We have to ask ourselves, especially the young people. Usay dat go tek wi fɔwɔd? We need to look back ɛn si se education is the way forward. Tide, i gɛt os dis na ya, i dɔn ɛstablish insɛf wɛl. No ɔda pɔsin bɔt Mr. Christopher Bryman. Good afternoon. Stat wit, a de ɛkstɛnd tanks ɛn aprishiyeshɔn to Mr. Jonathan Moriba, we i kiafuli silɛkt mi to gi di keynote adrɛs fɔ dis okeshɔn. Ɛn fɔs, lɛk aw i bin de tray fɔ introdyus mi, mi na Christopher Murray Bryman, mi na di nashɔnal kɔɔdinetɔ fɔ di Humanist Trust Salone. Ɛn Mr. Moriba, wi bin dɔn si sins 2003. we wi ɔl bin de wok fɔ di International Rescue Committee, IRC, ɛn wit di sem program, wi de na di sem program. Ɛn afta dat, bikɔs wi luk at am se we wi de kɔntinyu fɔ wok fɔ pipul ɛn to wok fɔ yusɛf, i go rili lid to a very good result. So wi gɛt fɔ disayd fɔ se yɛs, wi nid fɔ wok fɔ awasɛf instead of working for people. And I believe na dat vishɔn stil wi de wok towards. Ɛn na dat dɔn lid to the establishment of this institution, we i dɔn stat single-handedly, tray fɔ put ɔp di strɔkchɔ ɛn tray fɔ si aw i go put di sistɛm togɛda, fɔ si se i dɔn kɔntribyut to national development. Looking at Sierra Leone today, a biliv se wan ki faktɔ we i de lid to wi po wan, wan ki faktɔ we i de lid to wi ɔndadevelopmɛnt wan is bikɔs wi di mɔtalman dɛn na Sierra Leone, wi kapasiti is still low. So I believe human capital development is the foundation to development, is the foundation to drive poverty away na ɛni sosayti. Bikɔs if di mɔtalman divɛlɔp, wetin i de rizɔlt to? I go tink strategically. I go bi a visionary. I go luk at wetin go bɛtɛ in di kɔmyuniti ɛn di kɔntri at large tumara. I go gɛt lɔv ɛn lɔyalti fɔ di neshɔn, bikɔs dis na in de rili mek we dis kɔntri wi stil de strɔgul fɔ lɛ wi si wisɛf usay wi sɔpoz fɔ de, bikɔs wi kapasiti nid i stil de lo. Wi nid fɔ